Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qadaratu nabiyyin sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyati Syekh Nawiyah dan Tani Syekh Abdullah Muhammad Rasulullah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan membahas tentang hal-hal yang membatalkan sholat, nomor ke-9. Ya, nomor 9. Yaitu at-tasi'u at-taraddudu fi qat'iha ka'an tahdutsa lahu hajatan fi shalah fataraddada baina qat'is shalah wal khuruj minha. At-tasi'u ari anu kasalapana eta at-taraddudu mang-mang tapi madog mayong fi qat'iha dina megatkeun salat ka antahdutsa sapertieun gaduh hadas atanapi ka antahdusa sapertieun naon menimpa terjadi gitu. Lahu kasih jalma naon hajatun kabutuhan atanapi pangabutuh atanapi buang hajat fi sholati dina sholat. Fataraddada maka mang sajal mabaina qat'is sholati dina antarana megatkeun sholat wal khuruji sareng kaluar min hatina sholat wa baina takbiliha sareng dina antara nyampurna keunana sholat. Yang ke-10 yang ke-9 yang membatalkan sholat itu adalah apabila seseorang itu ragu dalam memutuskan sholat ataupun niat sholat, seperti kalau terjadi kepada seseorang itu pengen buang hajat. Nah, kalau sampai hatinya itu timbul rasa ragu apakah sholatnya itu dibatalkan atau dia keluar dari berjamaah ataupun keluar dari sholat atau apakah harus tetap menyempurnakan sholat. Nah, kalau ada keraguan seperti itu di dalam hatinya, ragu untuk memutuskan sholat, ragu untuk keluar dari sholat, ragu untuk menyempurnakan sholat, padahal di awalnya memang sudah sempurna niatnya. Kalau terjadi hal seperti demikian, fata betul maka batal sholatnya. Nah, di sana mungkin kita bisa mengambil dua keputusan. Keputusan yang pertama,
Saya pernah mendengar bahwasanya kalau memang terjadi seperti itu dan susah untuk ditahannya, maka kita bisa mufarokoh. Mufarokoh dari imam, lalu kita sholat sendiri dengan segera dan menyempurnakan sholat itu. Setelah sholat boleh buang hajat. Yang kedua, kalau memang kita bisa menahannya, silakan sempurnakan sholatnya sambil berjamaah beserta imam, ikut imam. Namun kalau tidak ada keputusan dari dirinya, keraguan itu masih tetap berjalan, maka seketika itu juga fatabtulu, batal sholatnya. Al-asyiru anu kasapuluna eta asyakku ragu atanapi mang fi wajibin dina hiji kawajiban min wajibatin niati dina pirang-pirang kawajiban niat. Idza tola di mana-mana lami naun zamanhu waktuna syak. Urfan numutkeun kebiasaan anak. Au fa'ala atanapi midamel sajalma ma'hu sartana itu mangmang ruknan kana hiju rukun fi'lian anu bangsa pada melan au qolian anu bang atanapi bangsa ucapan. Yang ke-10 yaitu adalah ragu dari hal-hal yang diwajibkan, dari salah satu hal yang diwajibkan kepada adanya niat gitu. Yang tadi yang 3 itu ya, ta'yin, terus qasdul fi'li sama fardiyah, mengucapkan fardu. Nah, kalau saat salah satunya kita ragu apakah kita sudah menyebutkan atau tidak, dengan waktu yang memang ragu tersebut sampai batasan menurut uruf, yaitu qadru talaffudzi bi subhanallah, sekira-kira kita mengucapkan subhanallah waktunya itu, nah lamanya itu, maka itu bisa membatalkan sholat juga gitu. Ataupun tidak lama menurut ukuran uruf, tetapi dia melanjutkan melaksanakan rukun yang lain, baik itu berupa fi'liyah atau qauliyah, namun disertai dengan keraguan terhadap satu kewajiban itu, atau disertai dengan keraguan-keraguan, maka sholatnya itu bisa batal. Lanjut, al-hadi asyaru hari anu ka-11 na eta qad uruknin mutuskeun hiji rukun min arkani hatina pirang-pirang rukun salat al-fi'liyah anu bangsa pada melalui ajli sunnatin karena arah-arah pasunatan kaman seperti jalma koma anu ngadeg sajalma nasyan halna hilap sajalma litasyahudil awali pikeun tasyahud awal tuma ada saterasna balik deui sajalma lahu pikeun itu tasyahud awal aliman barinya amidan tur dihaja atanapi anu ngahaja. Nah, yang ke-11 yang membatalkan sholat itu adalah qad uruknin min arkaniha, memutuskan rukun dari rukun-rukun sholat yang berupa pekerjaan. Diputuskannya rukun tersebut karena ingin melaksanakan satu sunnah yang memang belum dia kerjakan. Contoh seperti halnya ketika kita sedang sujud ataupun selesai sujud yang kedua, lalu kita lupa untuk melaksanakan tasyahud awal. Nah, begitu beres kita sujud, langsung kita berdiri dan posisinya sudah tegak seperti qiyam,
maka dia teringat bahwasanya dia belum melaksanakan tasyahud awal, lalu kembali lagi ke julus melaksanakan tasyahud awal, maka itu bisa membatalkan sholat. Kenapa? Karena memutuskan satu rukun dengan mengedepankan untuk melaksanakan satu hal yang disebutkan yang termasuk ke dalam sunnah, gitu. Itu batal sholatnya seketika itu juga. Itu pun juga dia termasuk orang yang alim, tahu terhadap hal yang memang diharamkannya untuk kembali, dan juga secara disengaja kembalinya itu dia. Beda halnya ketika rukun tersebut merupakan rukun qauli, seperti kita membaca Al-Fatihah dan sebelumnya kita lupa tidak membaca ta'awud. Nah, kalau kita mengulang kembali setelah misalkan sebelum beres membaca Fatihah teringat tidak membaca ta'awud, lalu diulang lagi dengan membaca ta'awud dan melanjutkan ke ayat pertama sampai selesai, maka itu tidak disebutkan hal yang dapat membatalkan sholat, namun makruh hukumnya. Namun di sini juga dikatakan kalau orang yang kembali tasyahud tersebut itu merupakan orang yang lupa, dan juga dia lupa terhadap haramnya kembali itu, kembali ke sujud, kembali ke julus untuk tasyahud, fala tabtulus shalah, itu tidak membatalkan sholat, gitu ya. Karena buat orang yang lupa ya tentu ada rukhsah, ada keringanan, gitu. Namun ketika dia selesai membacakan tasyahud akhir sebelum salam, maka ketika teringat hal tersebut itu yasjudu lisahwi, dia disunatkan untuk melaksanakan sujud sahwi. Adapun buat orang yang kembalinya dia ke posisi jurus untuk tasyahud awal merupakan orang yang tidak tahu terhadap haramnya kembali, itu mutlak fala tabtulu sholatu, sama tidak membatalkan sholat. Meskipun orang yang bodoh itu merupakan orang yang memang dekat atau bercampur gaul dengan para ulama, gitu. Dan ketika memang dia tahu bahwasannya haram ataupun tidak diperbolehkannya untuk kembali lagi ke posisi julus ketika sudah qiyam karena melaksanakan tasyahud awal tadi, yasjudu lisahwi, sama kalaupun dia tahu itu sujud sahwi sunat hukumnya. Nah, beda halnya posisi yang kalau ada seseorang yang kembali untuk melaksanakan sujud tasyahud awalnya itu qoblal intisab, sebelum dia tegak. Nah, ini bisa ada dua hal, mungkin ada dua kemungkinan yang ada di sini. Satu, kalau intisabnya itu qoblal intisabnya itu mendekati qiyam dan dia tahu bahwasannya tidak boleh kembali lagi ke julus, dan dia pun juga merupakan bukan termasuk orang yang lupa, gitu. Maka kalau dia kembali ke julus tersebut itu bisa membatalkan sholat, gitu. Namun kalau posisi bangunnya dia dari sujud itu mendekati posisi julus, tidak mendekati posisi qiyam, itu masih bisa kita melaksanakan
kembali lagi ke julus dan melaksanakan tasyahud awal gitu. Jadi dilihat dari posisinya terlebih dahulu gitu. Atsani asyara hari anu ka-12 na eta al baqo tetep fir rukni dina hiji rukun. Idza tayaqona di mana-mana yakin saha jalma tarka makana ninggalkeun hiji perkara qoblahu anu tetep samemehna itu mah. Au syaka tanapi mamang saha jalma fihi dina itu mah qoblahu. Idza tola di mana-mana lami naon syak atanapi tetepna urfan numutkeun kabiasaanana bal yalzamuhu balik ta wajib ka si jalma naon al audu balik fauran pada harita ila fi 5 kana mindamelna hiji perkara yaitu rukun tayakon anu yakin saha jalma tarkahu kana ninggalkeunna mah aw syakka tanapi mamang saha jalma fihi dina itu mah illa in kana kajabi lamun aya saha jalma eta makmuman jalmi anu ngamakmum fayati maka ngadatangkeun saha jalma birok atin kana di sini birok ata ini di bawahnya ada keterangan la sawab birok atin ya. Jadi birok atin kalawan 1 rakaat ba'da salam imami dina saatna salam imam nasi jalma wala yajuzu sareng teu meunang ka si lahu pikeun si jalma naon al audu balik deui. Yang terakhir adalah tetap dalam satu rukun yang mana dia yakin bahwasannya dia telah meninggalkan rukun sebelumnya ataupun dia ragu. Nah, syaratnya idza tola urfan, kalau syaknya itu atau tetapnya dia dalam rukun yang sedang dilaksanakan itu lamanya menurut kebiasaan atau uruf biqadri tumakninah atau biqadri subhanallah. Nah, apa yang harus dilakukan kalau dia melanjutkan rukun itu rukun ya melanjutkan sholat padahal dia yakin ataupun ragu telah meninggalkan salah satu rukun, itu bisa membatalkan sholat. Apa yang harus dilakukan kalau terjadi satu keyakinan dalam diri kita bahwa kita meninggalkan satu rukun ataupun ragu, maka yalzamu al-audu fauron, kita harus kembali lagi mengulang rukun yang kita ragukan dan kita yakini tersebut. Contoh, kalau misalkan saya yakin tidak melaksanakan sujud yang pertama gitu, pas begitu julus, begitu sujud, kita misalkan saya ragu dalam melaksanakan sujud yang kedua, pas begitu sujud langsung misalkan saya i'tidal. Nah, kalau saya yakin ataupun ragu bahwasanya oh ya saya tadi lupa tidak melaksanakan sujud yang kedua, maka harus kembali lagi ke bawah dan melaksanakan sujud yang kedua tersebut gitu. Yalzamu, terkecuali kalau posisi kitanya itu menjadi seorang makmum. Kalau jadi seorang makmum ya kita harus itba saja, mengikuti imam sebagaimana, meskipun ada keyakinan dalam diri kita ataupun ada keraguan dalam kita bahwasanya ada rukun yang ditinggalkan ataupun yang diragukan tidak melaksanakan rukun tersebut gitu. Namun setelah imam beres, maka kita wajib untuk menambah 1 rakaat lagi setelah imam salam. Kita berdiri lagi tambah 1 rakaat. Nah, lalu boleh di akhir kita salam. Fahadil ahkam maka arieu hukum, maka arieu pirang-pirang fahadil ahkamu maka arieu pirang-pirang hukum anu tos dicarioskeun eta yalzamu wajib kula muslimin ka setiap-tiap jalmi muslim naon ma'rifatu nganyahokeun itu ahkam. Walil wudu'i sareng eta tetep pikeun wudu, wal ghuslu sareng adus wassalatu sareng salat sunanun katsiratun ari pirang-pirang sunat anu seueur jiddan kalawan pisan. Faman mangkari sajalma aroda anu ngarepkeun sajalma hayata qalbi kana hirup hatena saha jalma wal fauza sareng kana
kabagjaan inda rabbihi dipayunan pangeran itu jalma fal yata'allamha maka kudu diajar saha jalma kana itu sunnah wa ya'mal sareng kudu ngamalkeun saha jalma biha kana itu sunnah fala yat rukuha maka ulah ninggalkeun saha jalma kana itu sunnah maka ulah ninggalkeun kana itu sunnah maka moal ninggalkeun kana itu sunnah saha illa mutasahilun kajalbi jalmi anu gagampangan atanapi anu ngagampangkeun awlahin atanapi jalmi anu lalawora lalai au sahin atanapi jalmi anu hilap jahilun anu bodoh wa mimma sareng eta tina sapalina perkara yutakadu anu dikuatkeun naon emak mungkin untuk sunat-sunat wudu kalian bisa lihat di sarahannya ya di tengahnya itu ada silahkan dan kita lanjutkan saja wa mimma sareng eta tina sapalina perkara yutakadu anu misti naon ma'rifatuhu nganyahokeun nama adzkarus sholati ari pirang-pirang zikir dina salat wa nahnu sareng ari kami eta nadzkuru ha nyarioskeun kami kana itu azkar kuna di dieu bihtisorin kalawan ingkes payaqulu maka maca sa al musalli jalmi anu salat usolli fardhu dzuhri arba'a raka'atin adaan mustaqbilal kiblati ma'muman lillahi ta'ala karena lapad usolli fardhu dzuhri arba'a raka'atin adaan mustaqbilal kiblati ma'muman lillahi ta'ala Allahu akbar terus mengucapkan Allahu akbar wa yubadilu sareng ngagantikeun saha jalma adzuhra kana zuhur fi ghairi hadina salianti zuhur bismillah kalawan ngaranna itu salat wa yadhkuru sareng nyabatkeun saha jalma ada darokaatiha kana pirang-pirang rokaatna itu salat wa yaqulu sareng maca sajalma imaman kana lafad imam badala makmumin gaganti tina lafad makmum in kana lamun aya saha musolli eta imaman imam wa yatrukuhu ma sareng ninggalkeun musolli kana imam sareng makmum in kana lamun aya sa musolli eta munfaridan salat sorangan in kana munfarid tsumma yaqulu terus maca saha musolli wajjahtu wajhiya lilladzi wajjahtu ning hareup abdi wajhi kana diri abdi lilladzi kadzat anu fatarat anu tos ngadamel saha alladzi as-samawati kana pirang-pirang langit wal ardi sareng bumi hanifan halna sumrah condong abdi gitu nya musliman harna sumrah abdi wama sareng teu aya ana ari abdi eta minal musyrikin ati jalmi-jalmi anu musyrik inna sholati sanya ari salat abdi wa nusuki sareng ibadah abdi wa mahyaya sareng hirup abdi wa mati sareng maut abdi eta lillahi tetep kanggo Gusti Allah Rabbil alamin anu ngurusadayan alam la syarikata ya anu ngarencangan lahu tetep la syarikat anu ngarencangan tetep lahu ka Allah wa bidzalika sareng kusabab kitu umirtu diparentah abdi wa ana sareng ari abdi eta minal muslimina ti jalmi-jalmi anu muslim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Terus maca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Karena bacaan ta'awud sareng bismillah diteraskeun ku ngaoskeun surah Al-Fatihah. A'udzu nyalindung abdi billahi ka Allah minasyaitoni ti setan ar-rajim anu dirajam. Bismillahi kalawan nyembah dengan Gusti Allah ar-Rahmani anu welas ar-Rahim itu anu maha asih
alhamdu ari sadayana puji eta lillahi tetepkeun Gusti Allah rabbil alamin anu ngurus sadayana alam, ar-rahman anu maha welas, ar-rahim tur anu maha asih, maliki yaumiddin maliki anu ngarajaan yaumiddin dina dintenan kiamah, iya kamungkul kasara Gusti nabun abdi ibadah abdi sadaya ibadah, wa iya kasareng ka wungkul kasara Gusti nasta'inu nyohongkeun pitulung abdi sadaya, ihdina mugi nuduhkeun Gusti ka abdi sadaya as-sirata kana jalan al mustaqim anu lurus, siratal ladzina tegasna jalan jalmi an'amta anu tos masihan kalimatan salira Gusti alaihim ka itu alladzina, wairil maghdubi salianti jalanan jalmi-jalmi anu dikabendo alaihim ka itu al maghdub, waladdallin sareng sanes jalanan jalmi-jalmi anu sasar, amin. Mugi salira Gusti ngaijabahkan doa abdi. Aduh. Ya, mungkin untuk sekarang segitu dulu. Insyaallah besok kita lanjutkan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.